Ini perintah Tuhan kepada Yosua untuk merebut tanah Kanaan. Sesudah Musa, hamba Tuhan itu mati, berfirmanlah Tuhan kepada Yosua bin Nun, abdi Musa itu, demikian, hamba-Ku Musa telah mati, yang telah Kujanjikan kepada Musa. Telah mati, sebab itu bersiaplah sekarang, seberangilah sungai Yordan ini, engkau dan seluruh bangsa ini, menuju negeri yang Kuberikan kepada mereka, kepada orang Israel itu. Setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, Kuberikan kepadamu, pada kamu, seperti yang telah Kujanjikan kepada Musa, dari padang gurun dan gunung Lebanon yang sebelah sana itu sampai ke sungai besar, yakni sungai Efrat, seluruh tanah orang Het, sampai ke laut besar di sebelah matahari terbenam. Semuanya itu akan menjadi daerahmu. Seorang pun, ayat ke-6, ayat ke-5, seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Seperti Aku menyertai Musa, demikianlah Aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Amen. Amen. Mari kita berdoa. Tuhan, pada pagi ini Tuhan, kami datang di hadapan-Mu, merendahkan diri kami. Dan Tuhan, kami mau Kau berbicara dengan kami, Tuhan, melalui firman-Mu ini, Tuhan Yesus. Kau menjamah setiap umat-umat-Mu agar mereka membuka hati mereka, menerima firman-Mu, Tuhan. Pada pagi ini, Tuhan Yesus, haleluya. Apapun yang telah Engkau mempersiapkan, Tuhan, biarlah ia sampai kepada setiap pribadi pada hari ini, Tuhan. Haleluya. Terima kasih Bapa. Segala kemuliaan kami berikan Engkau. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Haleluya. Tuhan memberkati. Anda dipersilakan duduk. Amen. Haleluya. Amen. Sangat-sangat gembira bertemu dengan setiap anda pada pagi ini. Amen. Haleluya. Dalam firman Tuhan ini, melihat satu ayat daripada 1 hingga 5 yang kita baca sebentar tadi. Ayat ketiga, Tuhan berbicara dengan Yosua bin Nun dan memberi janji kepada dia, setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, Kuberikan kepada kamu, seperti yang telah Kujanjikan kepada Musa. Amen. Ini janji very exclusive. Janji Tuhan memberikan, bukan sembarangan janji yang Tuhan berikan. Bila dia memberikan itu, memang belum benar-benar luar biasa janji. Amen. Dan kita mengenal Yosua sebagai hamba Musa yang setia. Sebab sewaktu Musa menjadi pemimpin, memimpin umat Israel daripada pengabdian mereka di Mesir sampai ke padang belantara atau padang gurun, Yosua sudah ada di sana. Dan dia setia mengikuti Musa. Dan kita lihat dia selalu mengikuti Musa kemanapun ia pergi. Nah, ketika waktu Musa meninggal, Yosua diangkat oleh Tuhan untuk menggantikan Musa memimpin bangsa Israel menuju ke tanah yang dijanjikan oleh Tuhan. Itu tanah Kanaan. Dan saya percaya saudara, tugasan atau tanggungjawab yang diberikan oleh Tuhan kepada Yosua tidak begitu mudah sekali. Amat sulit. Dan Yosua pun faham itu bukan senang. Untuk memimpin 2 hingga 3 juta umat Tuhan di padang gurun menuju ke tanah Kanaan. Right. 2 hingga 37 sejarah mengatakan, tapi sebelum Musa meninggal, ada juga yang memberontak sebab mereka tidak mau menerima laporan yang dibawa oleh Yosua, Kaleb dan juga 10 lagi pemimpin-pemimpin, sebab mereka semua adalah pengintip-pengintip yang dihantar ke tanah Kanaan. So kita lihat ada peratusan umat Tuhan tidak akan masuk ke tanah Kanaan.
So, ia tidak kemungkinan 2 hingga 3 juta, mungkin kurang daripada itu angkanya. Tetapi, masih lagi begitu banyak sekali. Dan, kenapa ia tidak mudah? Sebab umat Israel adalah umat yang keras kepala. Right? Keras kepala. Batu. Berapa ramai di sini keras kepala? Right? Betul. Ada yang katakan, kamu ada batu di atas kepala kamu tuh. Susah untuk difahamkan. Betul atau tidak? Betul. Seringkali kita ada yang perkara-perkara itu berlaku, ya, alright? Dan kita tidak jauh daripada umat Tuhan, right? Itu menunjukkan kita juga manusia yang biasa, ya. Serba kekurangan ada dalam diri kita. Amen. Dan memahami kondisi mereka, ia tidak mudah. Dan bukan senang untuk mengubah perangai bangsa Israel ini, right? Maupun ia adalah satu tugasan yang begitu rumit, sulit. Tapi ayat ke-6, Tuhan berbicara, pesan dia kepada Yosua adalah, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, sebab Tuhan Maha mengetahui. Right? Amen. Siapa yang Yosua akan pimpin adalah mereka yang begitu keras kepala, tegar tengkuk, degil, dan macam-macam Anda boleh katakan. Maka Tuhan berikan pesan kepada Yosua, teguhkanlah dan kuatkanlah hatimu. I know it's not going to be easy, Yosua. Bukan senang untuk Anda memimpin mereka, tapi kuatkan, teguhkan hatimu apapun yang berlaku dalam perjalanan ini. Amen. Haleluya. Dan Tuhan memberi juga pesan sebelum dia mulai tugasan dia untuk memimpin umat-umatnya. Tuhan memberi janji kepada dia. Di ayat ke-6 kita lihat Tuhan katakan teguhkan dan kuatkan hati. Tapi sebelum itu Tuhan juga angkat dia, memberikan tugasan, dan dia memberi janji kepada dia. Hari ini kita lihat, dan fokuskan kepada janji yang Tuhan berikan itu. Setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, kuberikan kepada kamu, seperti yang telah kujanjikan kepada Musa. Dan saudara, jika kita imbas kehidupan Musa, janji yang sama Tuhan berikan kepada Musa dalam Ulangan 11. Janji yang sama dalam Ulangan 11:24, Tuhan berkata begini, ya, kepada Musa, setiap tempat yang diinjak oleh telapak kakimu, kamulah yang akan memilikinya, mulai dari padang gurun sampai ke gunung Lebanon, dan dari sungai itu, yakni sungai Efrat, sampai laut sebelah barat akan menjadi daerahmu. Nah, janji yang sama Tuhan berikan kepada Musa, dan Tuhan mengulangi janji itu kepada Yosua di Yosua, dan berikan janji yang sama. So kita lihat, bila Tuhan mengulangi janji itu kepada Yosua, ia memberikan satu confidence, kepada Yosua. Tuhan sudah melakukan, memberikan janji itu kepada Musa sebagai seorang pemimpin, memimpin bangsa Israel, memimpin kepada Yosua. Tuhan sudah melakukan segalanya bagi dia dan membawa ke satu tempat. Dan sekarang peralihan berlaku, kepimpinan berlaku. Yosua ambil alih. Tuhan tidak membiarkan dia begitu pergi, ambil alih semua ini. Kamu pimpinlah mereka ke tanah Kanaan. Sesiapapun di sini, kalau Anda diletakkan di tempat itu, kamu akan panik habis-habisan. Ada yang ciri-biri, ada yang pingsan. Saya boleh katakan, sebab bukan senang, dia sudah masak keadaan umat-umat Israel di sana itu. Tapi Tuhan katakan, saya sudah memberi janji ini kepada Musa, dan saya berikan kepada kamu. Teguhkan dan kuatkan hati kamu. Amen. Saudara, kita melihat firman yang Tuhan bersabda di sini, setiap tempat yang diinjak oleh telapak kakimu. Amen. Kedua-dua dalam Ulangan 11:24, Yosua 1 dan 3, dia berulang balik.
Amen. Dan firman ini mengingatkan kita untuk berani menapak dan kemudian berani melangkah keluar. Amen. Haleluya. Dan jika kita tidak melangkah, saudara, kita akan ada di tempat yang sama sampai bila-bila. Amen. Amen. Haleluya. Kadang-kadang Tuhan mau kita berani melangkah. Yes. Dari risiko. Ada risikonya. Alright. Dan Anda harus berani mengambil risiko itu. Dan saat Tuhan bersabda kepada Anda, ini waktunya Anda melangkah keluar dan berani melangkah keluar. Dan Tuhan memberi tugasan ini kepada tanggung jawab ini kepada Yosua. Dan Yosua ambil apa yang Tuhan berikan. Dan dia datang dengan janji, saya akan berikan di mana saja kamu injak, kamu letakkan tapak kaki kamu, itu semua akan menjadi milik kamu. You going to conquer semua tempat ini. Ini semua akan menjadi milik kamu. Amen. Haleluya. Jika tidak melangkah keluar, di sanalah sampai kamu mati. Tidak akan berlaku apa-apa, saudara. Amen. Kita semua suka untuk lakukan perkara yang sama. Right? Saya suka minum teh tarik. Daripada kecil lagi. Amen. Right? Bagi kopi itu saya tak. Okay? That's not. Itu bukan saya punya ni. Kalau bagi teh, satu hari 5 ke 6 ke boleh masuk juga. Right? Okay. Kita semua lakukan perkara yang sama kan? Okay? Makanan yang sama. Kalau tempat yang kita suka, sanalah kita pergi. Amen. Betul tidak? Betul. Tidak mau tukar ke tempat. Sebab kita selesa di tempat itu. Aha. Selepas kahwin dengan Saudara Min, dah 13 tahun, dia suka tempat-tempat yang lain daripada yang lain. Ini tempat ni, dan kita pergi tempat lain. Kita pergi tempat lain. Bagi saya, kalau tempat itulah, saya taati tempat itu. Alright? Tempat itu yang saya makan, saya suka nak pergi ke sana itu. Alright? Dan pergi sana. Dah biasa kan? Alright? Dan Saudara Min selalu ingatkan saya, try lah tempat lain, try tempat lain, you know. Kamu ni kan, ini menjadi tabiat tau. Kena buang tabiat ni. Alright? Kita biasa saja tempat yang sama dan sama, you know. Kita tidak akan discover tempat yang baru. Alright? Amen. Mungkin ada titara yang lebih better di tempat yang lain. Betul. Okay? Makanan yang lain, saya suka bila Michael akan pergi tempat-tempat yang baru ni. Alright, dia dan Sekeri akan selalu pergi cari tempat yang, you know, yang kena buat vlog sudah ni. Okay? Vlog kamu sendiri ya, makanan-makanan itu ya. Okay? So ada yang suka, tapi bagi saya suka tempat yang sama, makanan yang sama, pergi sana, itulah kari ke, you know, ayam ke, you know, semua benda yang sama itu. But dalam 13 tahun ni banyak yang berubah. So Saudara Min selalu panggil saya try. Tapi satu yang dia gagal untuk mempengaruhi saya adalah kopi. Okay? Dia cuba, kalau keluar Starbucks ke mana-mana, saya tidak akan sentuh semua tu. Okay? Mana-mana San Francisco ke, kopi apa-apa, saya beritahu, sorry, tidak mau. Sikit, tak mau. Saya setia pada teh tarik saja. Right. So, ada yang kita tidak boleh sebab kita dah selesa. Itu adalah kita punya comfort zone. Alright. Kadang-kadang Tuhan menegur kita. Amen. Untuk keluar daripada comfort zone itu. Amen. Zona nyaman kita. Yes. Amen. Betul. Dan bagi umat Israel ini, amen, mereka selalunya di comfort zone. Inilah tempatnya. Kami akan, beginilah hidup kami ini. Tuhan mau membawa kita ke tempat yang baru. Ke berkat yang baru. You know, dia nak kita discover banyak yang Tuhan sediakan bagi kita. Disebabkan pikiran kita sudah menjadi tabiat kita ini. Benda yang sama kita lakukan. Alright? Setiap hari kita lakukan. Ada perkara yang kita harus lakukan mengikut apa yang kita harus lakukan. Betul atau tidak? Bangun pagi, apa yang kamu lakukan? Okay? Pergi gosok gigi lah. Gosok gigi, mandi, tukar pakaian, baru breakfast. Ada perkara yang kamu perlu lakukan. Takkan kamu bangun terus pergi pakai pakaian, terus minum kopi, pergi tempat kerja. Ada yang tidak boleh diubah, right? Betul. Tapi banyak perkara yang boleh diubah daripada tabiat kita. Amen. Dan Tuhan mau seringkali kita, alright, keluar daripada comfort zone itu. Amen. Dan kadang-kadang Tuhan menegur kita dalam hal-hal begitu.
take challenge tu, cabaran ini, lakukan. Amen. Ramai daripada kita kadang-kadang kita berhenti di satu titik sahaja, in one place, dan tidak mengalami apa-apa. Sebab itu saja, itulah tempatnya. Amen. Tidak mau berganjak ke mana-mana. Padahal Tuhan mau kita bergerak ke hadapan untuk mengalami, amen, pemulihan dalam hidup kita, terobosan dalam hidup kita, berkat yang lebih lagi dalam kehidupan kita. Jika anda sudah berhenti di satu titik, anda tidak akan mengalami semua itu. Amen. Amen. Ada beberapa perkara yang saya boleh katakan. Kita hari ini, puji Tuhan, diberkati dengan gereja yang besar, ruangan yang besar. Masih lagi ingat di tempat yang lama, amen. Mula-mula kita adakan persekutuan, fellowship di Gospel Lighthouse. Tempat yang kecil. Semuanya dalam di sana tu berpeluh-peluh. Okay, berpeluh. Sauna. Dia punya matahari kena direct dekat cermin. Sauna. Kamu letak ini pun tak boleh sudah. Aircon pun menangis. Dia menangis. Ada waktunya airconnya tidak mau berfungsi sudah. Dia begitu, saya give up lah aircon, okay? Sampai kita semua berpeluh, okay? Puji Tuhan, satu waktu Tuhan membawa kita keluar. Saya pada waktu itu mula berfikir, bila Tuhan berbicara, mau ini waktunya untuk kita nak keluar. Anda semua tahu, untuk 2 minggu saya bergumul, Tuhan, macam mana ya kita nak keluar ini ke tempat yang baru ni? Kalau nak keluar itu banyak kosnya, okay? Banyak yang perlu disiapkan. Kita tidak mempunyai kewangan, alright? Kita tidak ada, okay? Mungkin jemaat ada, tapi dari segi kewangan kita tak ada. Kosong saya boleh katakan jemaat, ingat kita keluar dari sana kosong, tak ada apa-apa. Tapi Tuhan katakan ini waktunya. Dan tengah malam duduk, saya tengah buat kira-kira. Nak buat ni, sewa berapa, bangunan ni, nak buat renovation dan ini semua. Sister Ermin akan duduk sebelah saya tengah malam tu, dia akan beritahu, jangan risau. Jika Tuhan mau kita keluar ataupun kita kena pergi ke tempat yang lebih besar lagi, then we take the challenge, alright? Kita ambil cabaran ni. Tapi sebab kita selalu di sana itu menjadi tempat comfort zone selesa kita, ya. Tidak perlu fikir pasal sewa, tidak perlu fikir pasal api dan air, betul atau tidak? Alright? Dan tapi mandi peluh itu yang kita tahu, alright? Tuhan berkati pelayanan di sana, tempat yang kecil dan sebagainya. Tapi banyak yang berlaku. Fikirkan itu, mau atau tidak, mau atau tidak. Tapi Tuhan mau bergerak di hadapan. Amen? Dan tim mula mencari tempat. Masih lagi ingat berdaang, kita pergi tempat ke tempat, okey? Dari satu tempat ke satu tempat, ambil cuti lagi, pergi cari venue. Akhir sekali venue ke-6 ke? 6. Berdaang beritahu, alright, kita pasal ada satu lagi tempat ni. Mau pergi tengok tak? Alright, kita pergi tengok. Itulah sebelah Hero Gadget. Tapi sebelum itu sudah survey tempat-tempat yang lain. Tapi bila masuk ke tempat itu, Tuhan mula berikan damai, okay, kepada saya, the peace. Inilah tempatnya. Amen. So ambil, okay, keluar daripada itu, take the risk, risiko itu. Kita masuk, walaupun kita tahu macam mana, okay, jemaat ada, tapi apa tak kita boleh membayar sewa dan sebagainya. Puji Tuhan, tempat itu menjadi berkat. Amen. Amen. Kewangan kita mula bertambah, jemaat mula bertambah. Amen. Haleluya. So kita melihat breakthrough berlaku, terobosan berlaku di tempat itu. KKR kita adakan dan sebagainya. Alright. Dan Tuhan mula berbicara lagi dengan saya. Sekarang gereja sudah penuh. Gerejanya macam ni. Tinggal satu bilik saja. Bilik itulah kita gunakan untuk sekolah minggu, untuk next G, untuk training, untuk makan-makan. Bayangkan satu tempat saja kita rotate. Di sana pun aircon pun sudah menangis sudah, tidak boleh tahan. Okay? Bila kita buat sambutan, semuanya akan berkumpul tak ada tempat sampai kita gunakan ruangan ibadah. Amen. So Tuhan mula berbicara. That's it. Kalau gereja ini untuk berkembang lagi harus keluar. Sekali lagi pusing kepala. Dan waktu sedang berdoa, Tuhan mula memberikan mimpi
mula memberikan visi kepada saya, ada yang cuma mula bermimpi dan sebagainya. Alright, ceritanya panjang. Akhirnya Tuhan temukan dengan seseorang di sini. Anda tahu cerita, amen. Datang ke sini, alright, lihat waktu pandemik. Itu menjadi satu kesaksian bagi kita ya. Waktu pandemik, bisnes semua mula tutup sudah. Banyak tempat di sini semuanya tutup. Tak boleh berfungsi sudah. Amen. Tapi pada waktu itu, tempat yang di sini ataupun gereja yang sebelum ini pun tidak dapat bertahan. Mereka terpaksa kena pindah disebabkan keadaan ekonomi mereka. Tuhan pula mula memimpi untuk mengambil, datang ke sini bila melihat, wow, inilah tempat yang Tuhan berikan dalam mimpi dan apa yang jemaat sudah mimpi. Exactly sama. Tempat yang kita mohon 2 tahun yang dahulu Tuhan sudah tunjukkan. Doa itu dijawab. Doa itu jawab, puji Tuhan. Tapi macam mana kita nak maintain tempat ini? Right? Sebab kosnya double daripada gereja yang lama. Alright. Again, kena fikirkan, boleh tak kita maintain tempat ini? Right. Dan again bergumul lagi, berdoa lagi, buat, masih lagi buat, semua kira cukup atau tidak, again kena buat ni. Okay, kena buat persediaan. Of course kena bawa semua pemimpin datang ke, melawat dulu tempat ini. Pemimpin benar, asal wow, nice, suka tempat ini, bagus. Tapi siapa nak bayar? Right? Cukup. Okay, dan kita berdoa. Dalam waktu pandemik, kalau ada yang dengar di luar sana, gereja berpindah ke tempat yang lebih besar ni, mereka kata, betul ke kamu ni? Betul-betul nak masuk? Okay, mungkin mereka ketawa, kamu tidak tahu sebenarnya apa yang kamu sebenarnya masuk. Tapi Tuhan berbicara, inilah waktunya. Dan puji Tuhan, ia menjadi berkat bagi kita sebab kita mendapat, dengan berbanding pada hari ini, alright, sewa itu menjadi lebih rendah. Amen. Walaupun kosnya lebih bertambah berbanding di sana, tapi puji Tuhan dengan berkat daripada semua jemaat di sini, kita dapat tempat yang begitu besar sekali untuk kita mengadakan semua. Apa yang saya kongsikan saudara, kita saja boleh duduk di sana. Amen. Tapi kita tidak akan berkembang besar seperti ini. Amen. Haleluya. Bila Tuhan berbicara untuk keluar daripada satu zon, kita harus bersiap sedia. Amen. Sebab sehingga kita tidak keluar daripada tempat itu, kita tidak akan lihat pekerjaan Tuhan yang dahsyat dalam kehidupan kita. Amen. Haleluya. Apa yang kita ada hari ini tidak ada yang boleh dibanggakan sebenarnya. Amen. Kita memberi, amen, segala kemuliaan bagi Dia. Tapi setiap seorang terlibat dalam proses ini. Saya masih lagi ingat berapa ramai yang datang ini membantu, amen, daripada sini, amen. Brother Wong kerja keras, Brother Wong dan kawan dia, amen. Berapa ramai wanita yang datang buat painting di sini, ibu-ibu. Berapa ramai wanita yang memasak bagi setiap yang bekerja di sini, setiap youth yang datang di sini, amen. Waktu malam, anak-anak semua masih lagi join bersama dengan kita. So ini semua adalah daripada setiap yang kita ada. Amen. Amen. Tapi di mana kita berada? Sebab kita sedia keluar daripada zon yang sebelum ini ke satu lagi zon yang Tuhan memimpin kita. Amen. Dan pada pagi ini saudara, Tuhan berbicara dengan kita, bersiap sedia keluar daripada zon itu. Anda rasa itulah zon yang saya mau, a comfort zone, zona nyaman saya. Seringkali itulah tempatnya bagi saya. Hari ini Tuhan mencabar kita keluar. Amen. Waktunya untuk Tuhan melakukan perkara yang dahsyat dan ajaib. Amen. Untuk kita bersiap sedia. Sebab jika kita tidak keluar saudara, Tuhan tidak akan lakukan apa-apa. Amen. Berapa banyak kesaksian yang kita boleh berikan kepada yang ada di sini sejak kita berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Amen. Haleluya. Saya kongsikan saudara pengalaman saya Anda semua tidak tahu sebenarnya, ada yang baru tidak tahu sebenarnya. Bermula kerja daripada kilang. Inilah pastor kamu ni, pekerja kilang sebenarnya. Okey. Pekerja kilang Tak ada apa yang dibanggakan Alright. Kilang.
Suster Ratna akan shock kalau dengar itu. Saya buat kek sebenarnya di kilang. Kalau pada Philip ada mungkin dia shock juga. Masa ni ya? Waktu saya umur 18 tahun, 19 tahun, mula buat kek di kilang. Kek, kek, roti, macam-macam mooncake, Danish, croissant, semua itu saya buat. Buat banyak-banyak sebenarnya. Dan saya belajar actually. Saya diberi kursus untuk belajar apa itu tepung, apa yang terkandung dalam tepung, gula, setiap ingredients tu kami belajar dan kami akan, dan saya come up with my own, saya punya resepi sendiri. Puji Tuhan, waktu muda-muda itu saya buat demonstration juga kepada chef yang datang daripada luar negara. Saya dipanggil untuk buat. Dan sebagai bukti, saya masih lagi simpan scraper waktu umur 19 tahun. Masih lagi simpan di rumah. Scraper itu saya guna untuk kek dan roti. Masih lagi di rumah sebab saya tidak akan lupa di mana saya jumpa Tuhan. Amen. Tuhan menjamah saya dan scraper itu akan ingatkan saya. Dan ada juga resepi-resepi yang saya tulis ada dalam rumah saya. Masih lagi dalam drawer itu saya kena cari. Amen. Baik. Tuhan berbicara dengan saya setelah beberapa tahun di sana itu melalui seorang hamba Tuhan katakan, saudara, ini waktunya untuk kamu keluar dari tempat itu. Bagi saya itulah tempat yang saya biasa sudah. Kenapa? Jaraknya tak jauh daripada rumah. Saya kenal tempat itu. Saya kenal kerja itu. Orang-orangnya. Saya beritahu dia, saya suka lah tempat ini. Saya tinggal di sana. Gaji baru dalam 400 lebih lah. Selepas berapa tahun pun baru lagi 400 lebih. Tapi sebab saya terlalu suka, gaji kecil pun tak apa. Saya kerja juga. Tapi dia beritahu, jangan sampai kamu di sini. Sebab Tuhan berbicara, Tuhan mau mengangkat kamu ke tempat yang lebih besar lagi. Jika kamu di sini, kamu akan terikat. Digunakan perkataan terikat. You are in a bondage, dikatakan. Semula saya berfikir, hamba Tuhan ini beritahu saya kita boleh. Tapi apa yang saya boleh lakukan ini? Lepasan SPM waktu itu belum masuk. Saya diberi selepas itu masuk college untuk belajar. Tapi waktu itu keluar, apa yang saya tahu, tepung, raisin, gula, telur, semua barang-barang ingredients yang ada di sana itu, apa yang saya boleh buat kalau dipanggil keluar? So, kan saya bagus hari-hari mandi dengan tepung, telur, dan seringkali hamba-hamba Tuhan itu, gembala-gembala akan datang ke kilang melawat saya. Malam ke mereka datang, saya akan berikan kek bagi mereka. Ada yang saya beri kek. Mereka datang saja nak melawat saya sewaktu itu saya aktif dalam gereja juga. Tapi itulah tempat yang menjadi a comfort zone bagi saya, saudara. Tapi hamba Tuhan itu beberapa kali mengatakan kepada saya, saudara, kamu kena keluar dari tempat ini. Saya katakan, nak pergi mana sekarang ini? Saya tidak tahu kerja apa-apa. Nak pergi office, tak pandai komputer pun. Alright? Lupa, waktu sekolah adalah. Pasal lupa sudah. Dia beritahu saya akan ada satu kerja. So, saya keluar selepas itu, selepas 3,5 tahun. Ingatkan waktu Yesus, pelayanan dia 3,5 tahun itu. Ingat lagi 3,5 tahun itu saya keluar dan saya beritahu, saudara, ini pemimpin gereja ni, saya beritahu, salah seorang pemimpin saya beritahu, dia beritahu, saya ada satu kerja, saya akan bawa kamu ke KL. Kamu pergi ke sana tu. Waktu tu bahasa Inggeris pun tak pandai sangat. Bolehlah cakap-cakap alright. Dia pergi tempat yang dikerja pada waktu dia tidak ada di sana, tapi dia kenal seseorang di sana tu dan dia beritahu ini. Waktu tu saya adalah ketua muda-mudi di gereja sudah. Dia beritahu ini adalah ketua muda-mudi dan pengurusnya adalah seorang Kristian. So bila dia tahu ketua muda-mudi, dia cakap, panggil dia bawa. Pergi interview. Saya di interview. Saya tidak ada pengalaman, langsung kosong. Saya diinterview oleh pengurus dan juga seorang Mas Saleh. Langsung, ini engineering Tempat yang saya pergi adalah projek LRT, engineering. So dia tanya, kamu punya umur dan sebagainya. Of course saya ada sijil-sijil yang lain juga lah, sijil yang saya pergi kursus dan sebagainya. Dia beritahu, selepas habis itu balik rumah dulu, nanti kami akan beritahu. So
Selepas itu, seminggu selepas itu saya menerima panggilan untuk datang ke office untuk mula kerja. Saya pun terkejut, pergi ke sana dan pengurus itu datang jumpa dengan saya. Dia beritahu, Muru, okay, sebenarnya selepas interview itu, masalah dia beritahu, masalah bos ni beritahu, ini orang ini tidak layak. Tidak layak. Apa dia tahu tentang kejuruteraan engineering? Dia kerja di kilang. Dia beritahu. Tapi saya percaya Tuhan akan memimpin kamu. Ambil ini sebagai cabaran dan buktikan kepada semua yang ada di sini kamu boleh melakukan. Right? Dan saya percaya sebab kamu sebagai sebagai youth leader, alright, di gereja kamu, saya difahamkan oleh saudara ini, kamu buktikan kepada semua masalah yang ada di sana. Cabaran bagi saya. Tiba-tiba dia letakkan di spot tu. Saya ambil cabaran tu, doa banyak dan mula belajar kerja-kerja di sana itu. Dan selepas itu saya dihantar ke college oleh company itu untuk saya belajar. Amen. Ceritanya panjang, tapi apa yang berlaku di tempat itulah Tuhan mengangkat saya, dan di bawah saya ada 11 staff yang berkelulusan universiti. Okay, Tuhan mengangkat saya. Amen. Dari sanalah bermulanya setiap tempat yang Tuhan panggil saya pergi, berani saya keluar. Amen. Berani saya ambil cabaran. Amen. Sampai hari ini, ke tempat Tuhan letakkan saya. Amen. Kenapa saya kongsikan ini, saudara? Jika anda takut untuk berani keluar, Tuhan tidak dapat lakukan apa-apa dalam hidup anda. Amen. Dan saya pasti Tuhan berbicara dengan anda. Amen. Mungkin di tempat kerja anda sekarang ini, Tuhan berbicara untuk anda melangkah keluar. Tuhan sedang berbicara untuk melakukan sesuatu, tapi anda ragu-ragu. Anda takut. Ya mungkin sesuatu yang di luar sana, Tuhan mau anda discover dan explore. Amen. Ada perkara di dalam pelayanan kamu, Tuhan mau anda injak ke tempat yang baru. Amen. Amen. Ada perkara dalam kerja kamu, Tuhan katakan ini waktunya untuk anda pergi ke tempat itu. Tapi seringkali ya, kekhawatiran datang dalam diri kita. Kita ragu-ragu. Ini kan zona nyaman saya. Ini kan comfort zone saya. Saya sudah biasa di tempat ini. Saya biasa melakukan ini. Macam mana saya nak berhadapan dengan tempat yang baru, orang yang baru, environment yang baru? Amen. Tuhan tidak dapat melakukan. Yes, kadang-kadang bila Tuhan siap melakukan di tempat itu, Tuhan mau anda melangkah keluar ke tempat yang baru. Amen. So bila anda melangkah keluar ke tempat yang baru, ada perkara yang Tuhan sudah rencanakan di sana. Amen. Nampak baru. Semuanya baru. Orang baru. Suasana baru. Tugasan baru. Cabaran baru. Amen. Tetapi jika kita ikut apa yang Tuhan katakan kepada kita, seperti dikatakan kepada Yosua, teguhkan dan kuatkan hati kamu. Amen. Amen. Pasti anda dapat melalui semua itu. Amen. Amen. Haleluya. Saudara, berkat yang besar tidak akan kita datang kepada kita, kita tidak melangkah keluar ke tempat yang baru. Mujizat yang besar tidak akan berlaku bila kita tidak melangkah keluar ke tempat yang baru. Umat-umat Israel tidak akan melihat mujizat-mujizat Tuhan di padang gurun kalau mereka tidak keluar daripada Mesir. That's right. Amen. Amen. Hidup berubah waktu mereka keluar daripada Mesir. Amen. Dan hidup mereka lebih bertambah waktu mereka masuk ke tanah Kanaan. Amen. Ada yang ragu-ragu. Seperti saya katakan tadi, ramai yang tidak dapat injak ke tanah Kanaan sewaktu Yosua memimpin mereka sebab mereka ragu-ragu. Mereka mempersoalkan. Mereka katakan tidak boleh. Gak bisa. Right? Boleh bang. Amen. Tidak ada yang mustahil, saudara. Jika Tuhan yang berbicara, lakukan saja. Walaupun anda nampak risiko
risikonya besar. Amen. Amen. Haleluya. Yang ada bersama dengan Anda adalah Yang Maha Kuasa. Amen. Haleluya. Sebab itu Tuhan berikan pesan kepada Yosua. Amen. Yosua tahu sebenarnya itu adalah tugasan yang begitu rumit sekali untuk dia pikul. Tapi Tuhan berkata, jangan risau. Setiap tempat yang telapak kaki kamu injak, saya akan berikan kepada kamu. Amen. Haleluya. So jika hari ini Tuhan katakan, jika kamu melangkah keluar dari tempat yang kamu ada, saya akan berikan berkat itu. Amen. Amen. Jika Anda sanggup keluar daripada zona nyaman kamu itu, saya akan lakukan perkara yang dahsyat dalam hidup kamu itu. Amen. Amen. Kadang-kadang doa kita tidak dijawab sebab kita tidak mau pergi jauh. Amen. Haleluya. Kita di sini-sini saja, di situ-situ saja. Amen. Dan kita harapkan, Tuhan, lakukanlah ini. Tuhan, buat sesuatu pada saya. Tuhan katakan, just melangkah keluar. Dari mana kamu ada? Amen. Amen. Haleluya. Kadang-kadang Tuhan minta kita tindakan daripada kita. Iman tidak cukup, saudara. Iman tanpa tindakan, sia-sia. Amen. Sia-sia. So, kamu boleh duduk di sini, berdoa siang dan malam, tidak akan berlaku apa-apa. Habis tisu semuanya. Right? Amen. Menangislah, bahkan hingus semua keluar. Amen. Tapi satu yang Tuhan katakan, sudah berdoa, pergi bertindak. Amen. Amen. Haleluya. Saat kamu melangkah keluar dari tempat ini dan lakukan seperti mana Tuhan panggil kamu lakukan, dan Tuhan akan bertindak. Amen. Amen. Haleluya. Everything berubah. Amen. Amen. Yang perlukan adalah bukan hanya iman kita ya. Tindakan harus disertai. Amen. Amen. Umat Israel pada waktu itu berdoa. Pasti mereka berdoa. Pasti mereka mencari wajah Tuhan. Yang penting sekali adalah mereka harus menginjak keluar. So itu Tuhan berkata kepada Yosua, kamu kena keluar dari tempat ini. Kalau tidak, kamu tidak akan sampai ke tanah Kanaan. Amen. Sebab begitu banyak sekali orang-orang yang mula bercerita, macam mana kita nak pergi ke tanah Kanaan? Bukan senang, ada banyak gergasi di sana. Risikonya tinggi sekali. Mau mati kata. Berapa ramai yang belakang sana mula bercerita begitu, saudara? Alright? Susah, Pak, nak pergi ke sana. Jalannya begitu susah sekali. Orang-orang yang ada di sana itu begitu banyak risikonya. Tapi saudara, jika Tuhan berbicara kepada Anda, lakukan saja. Amen. Haleluya. Kemenangan datang daripada Tuhan. Amen. Amen. Haleluya. Victory comes from God. Tuhan yang memberi, saudara. Jika Tuhan katakan, kamu letak kaki, itu jadi milik kamu, dan itu saya punya. Tuhan sudah berbicara. Amen. Jika Tuhan katakan, kamu sanggup lakukan ini bagi saya akan berikan kepada kamu, lakukan saja. Itu kamu punya. Haleluya. Jangan kamu dengar kiri dan kanan, tidak boleh. Tidak boleh. Alright. Ramai yang begitu ragu-ragu. Amen. Haleluya. Amen. Saudara, Tuhan mencabar kita untuk keluar daripada zona nyaman kita. Sebab jika kita lakukan, amen, kamu punya hidup pribadi akan melihat apa yang Tuhan mau lakukan dalam hidup Anda. Amen. Saudara, saya percaya kita semua ada Roh Kudus. Setiap Anda yang sudah ada Roh Kudus, ingat, Roh Kudus menyertai